Coba di daerah perkotaan sampèyan onèng kota-kota besar, privat ngajhâri Qur'an itu berapa? Iya, betul. Privat itu berapa setiap bulan? Aghuru ngajhi padâ apa? Sala aghuru ngajhi nèko repot-repot bân sampèyan. Katempowan. Bhender? Bâdâ rèng binè' ngandung 7 bulânan, ngatorè ghuru ngajhi. Ghuru ngajhina ka'dinto bhindhârâna èpamaca sorat Yusuf, lanjhâng. Èpamaca sorat Maryam. Sè mangandung ko' roko'an. Adhu, akopa'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong salèrana sè molja guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Sabri Wasil Ghazali, Kiai Haji Muhammad Hasyim Sonhaji, wa man ma'ahuma minal ulama wal asatidz, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya jajaran Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil otabâ yang mewakili, sè molja jhughân Bapak Kepala Dhisa, Bapak Suhrawi. Èngghi. Sè molja Ketua RT 18, sè samangkèn dhâddhi tuan rumah, Bhabinkamtibmas, jhughânan sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Dzikra Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Musalla Al-Barokah, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan arè samangkèn bisa akompol è sèttong majlis sè insyaallah penuh barokah dalam rangka memperingati hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ca'èpon Kè Muhammad ghi' bhuru, barokana molod kaulâ ajunan malar moghâ ta' tokarna. Kompak sampak satarètanan, kompak sampak sabhâlâ'ân, kompak sampak satatangghâ'ân. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' langkong. Oke. Kan maju ghulâ sampèyan tako' ghighir. Ajâgâ kakompakan, ajâgâ kasampakan. Ka'dinto aropa'aghi cita-cita mulya yang sempat tertunda. È Madinah ka'dinto bâdâ nyamana masjid, nyamana Masjid Ijabah. Mènabi dhimèn èsebbhut Masjid Bani Muawiyah. Ghustè Kanjeng Nabi pernah aparnyo'onan tello' parnyo'onan, duwâ' ètarèma, sèttong ètola'. Sè duwâ' ka'dinto ponapa parnyo'onanèpon Ghustè Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi memohon supaya umatnya tidak mati kelaparan. Alhamdulillah, tekka hajat. Mala dhâng-kadhâng abâ' ta' osa alandhu', ta' osa alako, la temmo ollè berkat. Ghânèka. Nèka du'ana Nabi nèka. Èngghi. Sampèyan molaè ghellâ' binè'an manja, bhunten kan? Alako sampèyan, bhunten kan? Lakè'an alandhu', bhunten kan? Ghânè, la ollè berkat. Dhâddhi sampèyan ka'dinto para rabu mènabi namong sè èjhâriyâ ka'dinto dhâ'âr, ta' osa. Ta' osa nyarè sampè' dâlla dâpa' Malaysia, Sorbhâjâ, Jakarta. Nyarè lako. La neng-neng, kènè' la ollè berkat. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam adhâbu, "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Saya tidak pernah susah dari apa yang Allah telah menanggung kepada saya. Pastè engko' èparèngè. Ka'dinto dhâbuna ulama, ghi ghânèka. Ini, dhâ'ârân ghânèka. Sampè' mangkèn ghânèka, alhamdulillah, bi' sampèyan ta' èdhâ'âr todus polana bânnya' orèng. Marèna molè ghânè lobâr ghânè. Kèng nang-tennang, tuan rumah, kèyaè sè bâdâ è mosolla, ka'dinto mènabi berkat ta' cokop biyasa. Terutama mènabi binè'an sè bânnya' hadir biyasa. Orèngnga bisa 1000 binè'an berkaddhâ 2000. Anapa? Ana' nèngala'aghi kèya. Tenang. Akopa' binè'an. Sè biyasa alako. Dhâggi' marèn dâpa' ka roma, èghembhuli nèka bânnya'èn, nikmat, èngghi? Nah, kènè' kapan? Ta' la mencurigakan. Dua, ommat Nabi Muhammad ka'dinto èpènta sareng Nabi, samoghâ'â salamet dâri matè tasellem abhâreng. Alhamdulillah, musibah yang terjadi ka'dinto ghântèna. Bilâ bâdâ musibah tsunami ompama neng Aceh, alhamdulillah, neng Sumber Kalong panèka adâ'. Mala tsunamina ghuring tempe. Èngghi. Aghuring tahu. Tsunamina jina. Pon. Tapè du'a sè nomer tello' ghi' ka'dinto tertunda. Apa kata Nabi? Nyo'ona ommat paakorraghi, jhâ' patokarraghin. Sèttong manhaj. Jadi ndak ada. Sampè' mangkèn itu berbeda-beda. Sampè' sareng Allah èdhâbuwâghi neng dâlem Al-Qur'an, "Walau sya'a rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah. Wa la yazaluna mukhtalifina. Wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk." Andaikan Tuhanmu itu Muhammad berkehendak akan menjadikan manusia itu menjadi satu umat, èpasèttonga, bisa. Tapi karena umat, "Wa la yazaluna mukhtalifin," mereka tidak pernah berhenti berselisih faham. "Illa man rahima rabbuk," kecuali orang yang telah Tuhanmu berikan rahmat. Artinya apa, Bapak Ibu? Kaulâ bân panjhennengngan arè mangkèn nèka pakompol nèka. Nèka bukan sesuatu yang sederhana. Berarti sè apolong arè mangkèn sanggup along-polong, bersandingan aghâ' mangkèn, asalaman aghâ' mangkèn, ta' berrâ' sampèyan apolong. Nèka mon ta' ollè rahmat Allah, ta' bisa. Ta' bisa. Bâdâ orèng pas ngoca', Kaulâ hadir ka ka'dinto kèng polana sehat. Bânnya' sè sehat ta' hadir. Hah? Bâdâ ngoca' sapanèka, "Ghulâ polana laggâng, al-faragh, laggâng. Ghulâ polana sempat." Oh, bânnya' sè laggâng ta' entar. Bhender, ènggi? Loh, artinya apa nama? Samangkèn ka'dinto ghulâ bân sampèyan hadir ka ka'dinto. Anapa para rabu? Kèng èparèngè rahmat bân Allah. Mangkana bâdâ orèng atanya, nafso ka'dinto rata-rata al-ammarah bis-su'. "Wa ma ubarri'u nafsi, innan nafsa la ammaratum bis-su'." Nafso ka'dinto nyoro kajhubâ'ân. Pas bâdâ orèng atanya, "Anapa manossa nèka ma' ghi' ètètèpè nafso?" Padahal hakèkatta nafso kènto nyoro kajhubâ'ân. Ghellâ' saporana. Nafso ka'dinto mènabi ditundukkan, bânnè ammarah bis-su'. Pas lebur ka kalakowan kabhâghus. Enga' mangkèn panèka, mon ta' ollè nafso, anapa entar ka kanto? Sampèyan nèka kèng èajhâk nafso, sampèyan. Nafso napa? Nafso kabhâghus. Iyâ, mon ta' lebur, dhu possa' kadhâ' nèka. Jhâreng pangajiân biyasana kaprana bânnè yang-sèyang, lem-malem. Bukan ènggi. Adâ' pangajiân yang-sèyang nga' nèka. Lerres ènggi. Lem-malem biyasana. Nèka pas nèngonè, nèka dâ'-adâ'ân mangkèn nèka. Yang-sèyang. Ènggi, ko'. Apa, makè tuan rumah, molaè ghellâ' ketar-ketir tako' adâ' orèng. Apa jhâ' ghulâ sè dâpa' pagghun lama, coba. Ghulâ toron dâri mobil, "Adhu, ma' lama malolo can ghulâ." Apa padâ ngètèk? Iyâ, makè sè acaramah. Apa Kè Muhammad ghellâ' makè apidato, pas adâ' orèng sakalè ma' nyarè lako. Masa beliau sambutan atas nama lama yang ada? Hah? Budhu acarana. Sambutan atas nama lama yang ada. Tapi masya Allah, tabarakallah, nèka sampèyan nèka, wuh, kejjhâ' manossa. Ngara dhuli kalowar dâri kalakowanna ta' buru. Mon binè'an biyasa. Jhâ' nèka stres nèka. Ènggi, mon binè'an nèka stres. È compo' ara'-kora', asa'-sessa'an apa buru. Hah? Ghi, Bu, bhender, Bu? Ngoro. Stres ghâruwa. Akalambhina mapan, ameng. Hah? Bâdâ pangajiân. Oh, kalowar kalambhi mapan apa? Arèya, makè ta' biyasa kodhungan, wah, kodhungan. Alhamdulillah, ma' pojhur bâdâ pangajiân. Oh, mon binè'an jhâ' neng-sennengnga. Lakè'an, lho. Sè bâjâna nokangèn maso' kantor, palèman mangkèn. Mon ta' kèngèng sembi napso. Ponapa nèka, napa can lebur, bhender? Malar moghâ terros lebur kabhâghusân. Nèka nyamana para rabu, bhâdhânna ajunan ampon èangghuy bân Allah sabellunna matè. "Idza aradallahu bi 'abdihi khaira ista'malahu." Nèka hadis. Bila Allah menghendaki kebaikan pada hambanya, Allah akan memakai dia. Qila, "Wa kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah?" Dhâddhi ponapa sè èkoca' orèng ka'dinto èangghuy bân Allah? "Yuwaffiquhu li amalin salihin qablal maut." Dia itu akan dipakai oleh Allah dengan cara apa? Èpalebur, èpakenceng, èparèngè kakowadhân alako kabhâghusân sabellunna matè. Bapak Ibu, kalakowan kabhâghusân sabellunna matè nè, sè nè'-kènè'na ghu'-lagghu' bhâkal rajâ dâpa' ka dâlem kobhur. Bâdâ kètab nyamana Ma Fa'alallahu Bik. Loco nè nyamana kètab. Ma Fa'alallahu Bika. È kètab ka'dinto Ma Fa'alallahu Bik, apa yang Allah telah perbuat pada dirimu, bercerita orèng-orèng sè la matè èsapora dhusana dâri kalakowan-kalakowan sè nè'-kènè' so' ta' maso' akal, Bu. Bâdâ sè pèra' ghun makanè bilis, èsapora. Enten ongghuwân. Termasuk Imam Al-Ghazali, bâdâ lala' maso' ka mangsèna, ètorot. Bâdâ polè carèta nyata kèng ta' maso' ghâlem kètab, ikuti cerita saya ini. Bâdâ penceramah neng daerah Madhurâ. Luar biasa ka'dinto, masyhur, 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 cè' masyhur. Mon masyhur mangkèn nèka ta' patè masyhur, polana ètolongè YouTube. Polana ètolongè YouTube. Apa mon dâ' YouTube sè tao. Orèng Sumber Kalong tao ka ghulâ, tapè ini kolèn secek-nyercek nih. Ini. Jhâ' malem tatemmo nèka la nabâng polè nèka. Ghulâ bâdâ è Jember nèka bâdâ malem nèka. Nèka bâdâ polè nèka. Pon, bârângkaghi. Arè marèn ka Probolinggo èntar kèya. Oh. Ghulâ ka Probolinggo marèn temmo la bâdâ è adâ'ân, Trisakti nèka. Masyhur. Ka'dinto pas sobung omor. Bân bi' abidhân sobung omor. Kènto èkapèmpè. Mèmpèn sapanèka, "Kadhi ponapa kèyaè, ajunan kèyaè, ko'?" Pas paddhângnga ka'dinto akalambhiyân emmas, ajhâmangan emmas. Pas terkejut, "Ajunan ma' ghântheng, Kèyaè." "Iyâ, ma' sampè' akalambhiyân emmas." "Iyâ." "Ghârâ-ghârâ ponapa, Kèyaè, ma' cè' moljâna ajunan, pola-polana pidatona ka'dissa', ko'?" Adhâbu, "Nèka ghulâ sè bâk ngètèk. Tang pidato ta' ètarèma sakalè." Oh, aya ghulâ, aku billahi ngètèk ghulâ. Ambu la dhung-kadhung. Ta' ambu, tako' ta' perdu. Akhèrra para rabu ètanya'aghi lem mèmpè kènto. "Ghârâ-ghârâ ponapa ajunan, Kèyaè?" Bhunten, nyata kènto, nyata. Pottrana ghi' bâdâ mangkèn. "Ghârâ-ghârâ ponapa? Engko' andi' kompolan sholawatan marhabanan, ro." "Kèya, Man." "Ghârâ-ghârâ rowa ternyata." Andi' dâ' dalil nèka, Kèyaè. Sampèyan jhâ' dalil, jhâ'. Karena ta' sakabbhiyânna kalakowan kabhâghusân sè kodhu anu, pas kodhu bâdâ dalil. Paham, ghi? Ghânèka pon. Bâdâ polè ècarèta'aghi sareng Ra Thohir Tabata. Cèpon bâdâ ustad hafal Al-Qur'an. Sobung omor. Ka'dinto ternyata èparèksanè cèpon lem mèmpè. "Salamet sampèyan, Ustad?" "Iyâ, ko' salamet." "Sè polana hafalna kassa, Tan?" "Enjâ', bânnè." "Napa, Tan?" "Engko' parappa'na ngajhârâ ka Tabata." Arèya bâdâ pangemmis, mon can rèng compo' buru maèn. Mon ka'dinto pangemmis. Kan nèka, pamènta-mènta. Arèya è tang kapèng rè, è tang essa' rè, karè pèssè 500 rupiah, ko' ta' andi' polè, bi' ko' jârèya bâgi. Ta' rèng jârèya. Ayo. Ghulâ marèna mènta sombhângan, ngènjhâ' sabri 500 sampèyan. SD, ponapa ghi? Darut Thalabah èngghi marèna mènta sombhângan. Sè ngajhâ' bherri' 500, polana dalil 500 ghi, bro. Ambu, coba ghâbây dalil. Dhâddhi ponapa para rabu? Ajunan hadir ka ka'dinto. Pola mè' nèka sè parlo. Amin. Ngembhân ana' nga' ghânèka. Pola mè' ghânèka sè parlo. Sampèyan panèka kan, maaf ya, entara ngajhi kan terro nom-toma. Tapè ternyata adâ' kanto nyo'-nyo' pokangnga. Ma' bisa, ini èkatèdungè bân ana'na. Pola mè' nèka sè parlo. Amin. Èngghi. Mon dhân ghulâ sè jelas, sè jelas, pagghun ollè ghânjhârân, pagghun. Ya Muhammad pagghun nèka pagghun. Napa? Ta' osa pidato, kan? Ghân nyongop motor la bhunga tuan rumah. "Ghu, rabu." Deh, karowan jhât mata kerja deh karowan, ah. "Ghu, rabu." Ta' osa pidato. Oh, makè la pas neng-neng, ah. Ana' samoron. Budhu wala kadhungnga jurunggut. Mon bâ dâ' orèng. Musibah. Terrong la karè teng-teng ka dâ' roma. Aduh. Arapa maghi bherri' buwâ'-buwâ'ân laèn? Arè maghi asadârâ, karè padâ mèkkèr apa, yâ? Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ko' mon-tèmon maso' akal. Terrong jiyâ ghâbây. Sossa marèn mon terrong, iyâ, bâgi bâdâ iyâ, bân na'-kana'. Hei, hei, hei. Allah. Bâdâ cabbhi, ya Allah. Bârâmpa bighi' cabbhina. 10, Allahu Akbar. Oh, jhâ' èbitong. La haula wala quwata illa billah. Dhâddhi, oh, larang. Ya Allah, ya Rabbi. Duh. Èngghi, Bu', sakalangkong. Pola dâpa' ka alam kobhur bâk maranga. Ya, tèmbhâng kacellebbhân, Bu'. Tango bâk nganga sakonè', ro. Kaulâ ta' biyasa jakètan, mangkèn ajakètan. Gregges molaè malem. Èngghi, pon, lanjut. Dhâddhi nèka para rabu, malar moghâ ètarèma napa bhâi. Napa bhâi ètarèma bân Allah. Sè asholawat nga' ghi' bhuru. Èngghi. Èngghi, ka'ènto. Malar moghâ ètarèma. Sè maos kiro, kan maos Qur'an, maos Fatihah, ètarèma sadhâjâ. Jhâ' pon Habib Jamal Malang. Molodhân ma' pas bisa ta' ollè can orèng ta' iyâ. Pangajiân molodhân ma' pas bisa haram. Arapa, yâ? Torè ghulâ atanya ka sampèyan, yâ, mompong bâdâ tèmon. Lè, tè, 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 tè. Sampèyan malè tao jhâ' molodhân nèka molja, èngghi? Kan, wè, mompong bâdâ tèmon. Ènte' ghâllu. Iyâ, abâs bi' ko'. Ghulâ tanya ka sampèyan, tèmon halal napa haram, ghuru? Sip. Pao halal napa haram? Halal. Cabbhi halal napa haram? Jhâ' sakèng bâdâ pettès, pettès halal napa haram? Halal, ghi. Ghuru, tahuna tèmpèna, ghuru, halal napa haram? Sè èpapolong halal napa haram? Halal, dhâddhi rojhâk. Ghulâ tanya mangkèn. Pamaosan Fatihah saè napa ta' saè? Wis. Pamaosan Qur'an saè ta' saè? Sholawat saè ta' saè? Pangajiân saè ta' saè? Sana judul molod ma' pas haram, dârem. Jhâ' saè, saè, saè. Pas dhâddhi ta' saè. Apa kèng ta' andi' akal, apa kèng? Paham, ghi? Lu jhâ' karo jhâk tao. Halal, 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 beko. Sandhâ dâpa' ka molodhân. Halal, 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 halal. Papolong, haram. Paham, ghi? Dhâgghâl sampèyan ta' osa dalil-dalil. Adalil rojhâk bhâi la. Molaè kas ngartè. Apa ra ngadalil mon bân orèng ta' ngartè? Ta' musibah. "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani," dhâbuna Imam Syafi'i. Engko' mon adebat bân rèng alim mennang malolo, ghi mon adebat bân rèng budhu kala malolo. Rèng budhu èdebatna. Jhâ' mon rèng budhu dalil ghun sèttong, pokokna la sapanèka, kè. Èberri'na hadis. Jhâ' mosona pokokna malolo. Berarti kaulâ tanya ka sampèyan, saè ta' saè molodhân? Ya buwè la. Mon ètanya'aghi, "Ma' saè apa napa?" Karena è dâlem essèna saè. Nèka nè, lakè' binè' ta' ikhtilat, nèka bâdâ bâtessa. Ghuru lakè'an bâdâ è budi, nèka binè'an bâdâ è tengnga, tadâ' pas lakè'an so'-lèngso' ka tengnga. Yâ ta' ikhtilat, napana sè haram, ayo? Ma' pakèyaèna ngabâs ka binè'an, mara kodhu bâdâ sa. Mara. Dâremma jârèya. Kaulâ nèka mon di luwarna pangajiân ngabâs sampèyan, ajnabiyah, orèng binè' sè laèn sè bânnè mahram, ta' kèngèng, bhunten. Apa polè, Pak, terro. Mon parappa'na pangajiân, nèng nyaman lil hajah. Hajah qad tanzilu manzilatad darurah. Dâi. Meddem kaulâ. Sampèyan. Apa mon binè'an ta' èberri' pangajiân, dhu jhâ' rèng lakè' la ta' toman morok. Lagi. Lakè' la ta' toman morok. Mangkana bi' sampèyan bi' bâdâ nèng NU kassa' bâdâ fatayat, bâdâ muslimat. Kan bâdâ, kan? Bâdâ acara-acara rutinan, èburuk sampèyan. Lakè' la ta' morok. Ma' dhâddhi morok sampèyan, dhu jhâ' kaana'an ta' èjhâb, èjhâbhân ka mano'en tèmbhâng ollèna mano'en. Èjhâbhân ka mano'en tèmbhâng ka ollèna mano'. Bâ, sè ngajhi ka Musholla Al Barokah nèng kan ollèna mano'. Pagghun ngobu mano' malolo. Èpèta'è mano'na, èpakanè. Ollèna mano'an èpangajhiyâ, ta' èpasra'aghi, la pas dur-nyolodur la temmo bâdâ polè. Bâdâ, bâdâ nganènga, bâdâ. Biyasa. Hah? Ghuru ngajhi ma' ta' kerja, la ana'na sapa polè, ya Allah, cè' bânnya'an. Ètanya'aghi, ana'na sapa bâ'na, Cong? Ana'na sapa bâ'na? Pandurrahman iku. Dâ' emma eppa'na iku. Alako iku. Èngghi, dulu, mon kamano'an. Sè tawè ta'. Èkèrè kan mano' sè bâdâ dâlem korong, ro. Sapa tèha, iyâ? Nèka ollèna mano' nè. Ta' iyâ, Cong? Siyâ, ro, ghellâ' kabbhi. Bâgiyân. Cè' nèser bân, Cong. Ta' iyâ dhep bân eppa'na bân, na'. Ya Allah. Ya, polè dâ' emma' la. Abdhina matora dâ' ka sadhâjâ ghuru ngajhi, ajunan mènabi wafat, abdhina yakin salamet. Dâ' iyâ la. Napa ghi? Ya, dalil jelas, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Ghi' korang dalil. Jhâ' nèka hadis sahih. Palèng bhâghussa sampèyan orèng sè ngajhi Qur'an bân sè morok Qur'an. Ajhâr Qur'an, morok Qur'an. Pon, marè. Nomer dua, ajunan ka'dinto memperkenalkan kepada santri-santri wujud, qidam, baqa, memperkenalkan Allah, sifat-sifat Allah. Sè pas onèng nawaitul wudu'a, sè pas onèng usolli, pasèra? Jhâ' ghuru ngajhi. Salamet. Sè palèng akhèr, ajunan ta' patè èarghâi. Bâdâ ghâjina. Sip. Padâ ta' ghennan arèna. Syekhona Kholil dhimèn andi' santrè, Bu. Asmana Ki Khatib. Andi' pottra Ki Ilyas. Andi' pottra Ki Ayyub. Nèka sèdhâ pon karè Ki Ayyub, mangkèn bâdâ Ki Ayyub è ka'dissa'. Abana Ki Ilyas sè anyama Ki Khatib ka'dinto ngajhi dâ' ka Syekhona Kholil. Ki Khatib polana hatam Fatihah. Èolangna polè, tako' ta' ngartè. Hatam Fatihah, bânnè hatam Qur'an. Fatihah. Waladhdhallin, amin. Hatam Fatihah, abana Ki Khatib ka'dinto mabâdâ tasyakkuran, mabâdâ syukuran, nyambelli sapè sè cokop orèng sè dhisa. Empon jhâ' tèro. Kok ghun ngabâlâ. Ta' osa sapè, Nyi, ta' osa sapè. Embi'. Padâ atorraghi ka kèyaè. Ajâm. Adhu, tellor la ngènè. La jhân kènè', sala sedekah cabbhi nèng 10. Ya Allah, ya' paghi' abherri'na tellor. Coba di daerah perkotaan sampèyan onèng kota-kota besar, privat ngajhâri Qur'an itu berapa? Iya, betul. Privat itu berapa setiap bulan? Pak guru ngaji pada apa? Sala guru ngaji nèko repot-repot bân sampèyan. Katempowan. Bhender? Bâdâ rèng binè' ngandung 7 bulânan, ngatorè guru ngaji. Guru ngajhina ka'dinto bhindhârâna èpamaca sorat Yusuf, lanjhâng. Èpamaca sorat Maryam. Sè mangandung kok roko'an. Adhu, akopa'. Dhu, sapa sè mangandung? Pagghun kok roko'an, rè. Alhamdulillah, entar kabbhi, kok. Jhâ' panjhungka'aghi ta' katoman. Anè, katempowan nèng guru ngajhi nè. Bâdâ rèng sobung omor. Soro mandi'i, soro awudu'i, soro mendhemmaghi, soro maca talqin. Ya Allah. Tahlilan dâ' iyâ. Ta' entar èrasanè. Oh, ma' kaèna ta' entar. Dhu jhâ' engko' wali santri. Mon bâgiyân bâ adhâbu, wali santri apa? Dhu jhâ' ana'na ta' èterraghi. Paham, paham? Huh, mon lambâ' sè anyama guru ngajhi. Masya Allah, molja. Mon bâdâ nin-panènan guru sabellunna bisa kadhi, èbâghi ka guru ngajhi. Èngghi, bâdâ tèmon bâghi. Kèng mon terrong rara. Mon polana kènè' makanan favorit ghulâ lambâ'. Ètono. Pas èpeccèk ngèdhâ, Pak. Yâ, mon marè ngakan kènè' ngapa hawaè. Èsabâ' ka molotan. Wah, nyo'on sapora, Ghustè. Arajâ èberri'na apel, bâ' apel. Terro. Jhâ' kopa'è, embiyan sè nyabâ' akopa' dhibi'. Bâjâna todus rèya. Èterraghi mon lambâ'. Èterraghi. Sala èterraghi mon na'-kana' ngajhi Qur'an mon lambâ'. Ghi' ta' maghrib la dâteng. Jeddhingnga kèyaèn yâ sè'èn. Bhender? Mon lambâ'. Jeddhing kèyaèn yâ sè'èn. Sapowan yâ dâ' dâlemma kèyaèna. Kèyaèna man-nyaman è dâlem, ta' masalah. Maghrib buru kalowar. Ngimami, Pak. Marè ngimamin, morok, Pak. Bhender? Pak Isya. Ghi' nginep mon lambâ'. Nginep lambâ' maèn ngè'-rengngè'an. Lèntèr èyobbhâr, paè cobaè lè. Paè sabâ' ka kokona ca-kancan, no. Paè yobbhâr polè, lar-lar bintal. Adu lèlèbur padâ mangèdhâ, dâ. Ma' onèng mèyan Kè Musleh, jhâ' lakon ghulâ. Alah, ya Allah. Lambâ'. Ghu-lagghu ngajhi polè, èngghi? Insyaallah. Mangkèn nè. Sampè' ra-para maghrib kèyaè neng alèngan, na'-kana' adâ' sè dâteng, ghi. Dhu emmer, yâ. Dâteng bânnè nyambi Qur'an, nyambi pentol, Pak. Nyambi sempol. Adhu, pèpèna bânnya' saossa. Iyâ, bâ'en rèya iko padâ. Pan, padâ kabbhi. Jhâ' la selang dhâddhi bâ'en nèko. Padâ, Cong, bâ'en kabbhi dâ' iyâ ghi. Sè merwetan kèyaèna bâ'en jâ. Kan la tadâ' pentolla, karè plastik. Plastik èbuwâng yâ dâ' dâlemma kèyaè. Sè rassa sapowan, yâ kèyaè. Begitulah. Dhâddhi kèyaè satèya rè. Arè morèd lagi rèya. Alhamdulillah. Pon, lanjut ghi. Nah, samangkèn ka'dinto molodhân, alhamdulillah, kaulâ bân ajunan bisa apolong, sè asal ka'dinto ta' patè atarètan, pas atarètan. Nèka kaulâ yakin bânnè ghun warga ka'dinto malolo. Dâri lowar-lowar maso', kan? Kaulâ yakin bâdâ sè ta' toman èntaran ka ka'dinto. Ghun tao mangkèn nèka polana bâdâ pangajiân. Bhender? Nah, iyâ, ko. Napa polè kaulâ? Jhâ' la ta' toman dâpa' ka ka'dinto. Mon sampèyan la padâ rèng Bondowosona, ta' to dâpa' ka ka'dinto. Gara-gara molodhân ghânèka. Nèka coba. Nabi itu ternyata mempersatukan umat mulai ghi' bâdâ sowargana sampai wafat mempersatukan umat. Gara-gara Nabi gitu. Bisa apolong kaulâ bân sampèyan. Padahal sè entar ka'dinto, sè hadir ka'dinto dâ' sè kennal, dâ'. Bilâ toman tapangghi? Lu jhâ' amèmpè ta' to amèmpè, mon tompa' ap-sa'ap, èngghi. Èngghi kan? Itu hebatnya Nabi. Dhâddhi dhimèn ka'dinto para rabu, ka'dinto ètolak bukan berarti ditolak secara mutlak, bânnè ètolak bhunten. Akhirnya apa? Ka'dinto sudah menjadi tugas umat ka bingkèng untuk menyatukan umat bân sè laèn. Nèka satarètanan, alhamdulillah. Napa polè pas sampè' asalaman, biyan, Bu? Salaman. Dhika emmem, biyan. Kaulâ jhâu. Kol bârâmpa berangkat ghellâ'? Sebelum duhur. Nompa' napa? Pickup. Oke. Major, major. Bârâmpa? 5 èbuwân. Ma' entar, bâdâ pangajiyân, polana kantong. Alhamdulillah. Karowa salama ghânèka ghi' ta' apèsa sampèyan sè marè asalaman. Ronto makè dhusa. Nèka hebat umat Nabi Muhammad. Kalakowan nè'-kènè' para rabu bisa maronto dhusa. Tadâ' dhusana. Enga' sampèyan nèka mangkèn mon ètarèma tadâ' dhusana. Mon ètarèma, ente' ghâllu mon ètarèma. Èngghi? Coba, banyak loh hadis-hadis yang mendukung itu, banyak keterangan-keterangan yang mendukung. Dâri rajâna ghânjhârân enga' mangkèn panèka, mon pas èbâghi mangkèn panèka, bâghi kabbhi, èpapaddhâng ka mata, burdhu' berkalong nè. Bah, umat Nabi Muhammad ini dâri ghânjhârân, boh, torè, èbârri'na sèttong bi' ghulâ contona. Ma' ta' mabur du alam, torè. Asholat sunnat sabellum sobbhu khairun minad dunya wa ma fiha. Ayo, lebbi bhâghus kèmbhâng dhunnya bân essèna. Ta' buru duwâ'. Sèttong orèng jârèya. Bârâmpa orèng, enga' mangkèn panèka. Ghi pon lebbi bhâghus katèmbhâng asholat sunnah 1000 raka'at. Bilâ sè dâpa' 1000? Dhu jhâ' tarawiyan salang pasowat. 20 ghâllu ta' lemma rè. Dhâri nakal dhâng-kadhâng, baju kemmè, akemmè polè. Tar ka jeddhing, kalowar polè. Pakè tabu', ta' makalowar. La neng-neng sabit-abit lem jeddhing, san la karè du raka'at, kalowar. Lakon ghulâ bân empèyan nèka, pon. Èngghi? Èngghi. Nèka, nèka, 1000 raka'at. Lebbi bhâghus katèmbhâng alabât orèng ghering 1000 orèng. Wo, alabât rèng matè 1000. Kamma sè nemmowa? Mangkana marèna, palèman, du'ana sampèyan nèng hadis sahih, "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa istajaballahu du'a'ahum." Yadâ' ngangghuy nafi, èbingkè ngangghuy illa. Ka'dinto, pa, akhirra ifadana adatul lil hasr. Ta' akompol sèttong kaom padâ Islamma, sèttong sabâgiyân adu'a, sabâgiyân pas amin, wajib Allah narèma ka du'a panèka. Wajib Allah narèma ka du'a nèka. Nèka mompong along-polong nè. Nèka bânnya' orèng, èbu nèka, bânnè atos nèka. Mon sampè' ka budi, ro. Bhuju' aghuru ajeng-manjeng. Huh, ngambi' apa? Huh, bânnya'. Èdu'aaghi bi' ghulâ sè hadir panèka. Sampèyan ghun karè ngoca' amin. Kèng jhâ' ru-kaburu, pamarè ghâllu. Malè ètemmo jhâ' apa sè èkadu'a. Pasèpa ghi? Sampèyan ter lanjhâng omor. Iyâ, dâ' iyâ. Ètemmo la. Dhâri parèng nasèhat. Sè andi' sè sossa èghântè'èn kabhungaan. To-potona dhâddhi orèng paraddhu ka Allah. Malar moghâ jhâ' andi'. Malar moghâ la amin. Cè' kabhurun bân, Bu. Lakèna dhâr sèhata. Sè lakè' binèna dhâr sèhata. Songkan-songkan mangkèn langsung bârâs. Mosolla ka'dinto sajân barokah. Bondowoso dhâr dhâddhiyâ baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Iyâ. Awak dâlâ ka Bondowoso, ghi. Jhâ' Sombher Kalong, ghi. Makè Sombher Kalong sè salamet, mon tatangghâna ta' salamet. Sèngko' ta' ngètèkè, iyâ. Bhender. Bâdâ orèng nyapo la' taon. Kalèng bus-bus. Sè lakè' jâgâ, sè binè ngèdhâ. Sè lakè' nèng sampè' makalowar tombhâk sènè. Makalowar tombhâk. Angèn ri dâjâ, èpokon dâjâ sènè. Angèn ri lao', èpokon lao'. Ta' ngalto' bân rèng-orèng la onto. Iki, sè binè' ngèdhâ jâ' èdhân ta' ngèdhing napa. Sè anyama ghentèng, abu, salambudhân kabbhi. Kè' jâgâna sè binè' wah ngoca', "Apa iku? Apa-apa matan jârèya." Pegghel sè lambu. Wah, apa ma' pegghel ka engko' bân. Wah, abâs, wah, abâs, wah, abâs. Mbak apa? Engko' ta' tao apa? Wah, abâs, wah, abâs, wah, ghentèng, wah. Èkap-sèkap. Ko' molè ghellâ' ngètèk bân ghun ngèdhâ nganga, nganga, nganga. Can sè entè' ghâllu, ma' bâdâ rèng ghighir ka rèng tèdung. Arapa iyâ? Arapa, arapa? Kalèng bus-bus molè ghellâ'. È dimma, wah? Iyâ, ta' tao bân. È dimma, è dimma. Wah, tang tombhâk para' potong adâlâ. Bulâ tanya ka sampèyan. Sè salamet sè lakè' napa sè binè'? Sè binè' sè ta' ngèdhing apa rowa. Dhâddhi mon Bondowoso nè ta' èdu'aaghi, ghun Sombher Kalong mon ta' èdu'aaghi. Èngghi mon Sombher Kalong salamet. Mon tatangghâ sekitar ta' salamet, ta' la ngètèng mèyan. Yâ, dinna' yâ bâdâ panyakèt anyar. Duh, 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 duh. Dur ta' dâpa', dur ta' dâpa', dur ta' dâpa'. Lah nèka sennengnga mon adu'aaghi orèng laèn, bilâ orèng laèn la salamet, abâ' ta' kèra bâdâ apa. Bhender, ghi? Terro, sennengnga sè rèng Situbondo, ghuru èberri', apa, ro? Bantuan corona. Ta' tao jâ' corona panyakèt. Èngghi kan padâ, ghuru? Sombhângan ri dimma rè, na', corona bhâi, kowa. Tambah du'a. Duh, malar moghâ corona lanjhâng omor. Orèng la cèlemmet ka corona. Duh. Ka corona dhâr lanjhâng omor. Ghânèka sè cè' sehat, ta' ngèdhing apa sakan. Corona dhâr salamet, ya Allah. Dhâr lanjhâng omor, dhinèng abâ' la cè' bâlânnyet ka corona. Alhamdulillah, sobung bân, ghi. Alhamdulillah, sobung bân. Ri-bârin ngallè ka sapè, Mas. Dan bân, sobung bân, ghi. Dhâr terrosa sehat, ajunan. Pon, lanjut. Oke, mon lanjut, bulâ moy-tamoyna. Jâ' lesso, kè. Ah, tenang, tenang. Ta' toju' è korsè, ya bânnya' kèyaè. Kurang ajar nyamana ta' toju'. Seppowan Kè Muhammad, seppowan kèyaè sè laèn. Nah, malè sih. Cong, terrong ya. Lanjut, ghi. Minta tisu napa? Tisu. Enten mon aèng, ta' patè ngènom kaulâ. Wan, lanjut. Kalangkong ka'dinto. Kaulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan, èngghi? Saporana kaulâ maghrib sè dâpa' ka Kalènang. Dhâbuna Muhammad, "Kè buru, saponapa jam?" "2 jam, kor ta' macet, dhi." Mon pas macet. Maghrib, mangkèn la kol 3 lebbi. Dhâddhi, kaulâ, nah? Apa iyâ? Amin. Apa dhâ' ènduwâghi bhâghus ta' amin? Amin. Kèng jhâ' bit-abit. La, bârâmpa, Lim? Ollè 40, Lim. 20 mennit aghi'. Nonjhâng polè, bânnè padâ modâ dâ' iyâ. Para' modâ ghâl. Neng, neng, neng. Apa jhân pemain, penonton jâ ro'na. Gol ta' gol apa jhân pemain. Sanèka. Para rabu. Panjhennengngan ka'dinto sè parlo èpopok samangkèn nèka mahabbah dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ngghi? Apa mahabbah rèya, yu? Cinta èsto. Pacè' kerrongnga. Kemarin ada orang bertanya kepada salah seorang habib yang sering bermimpi Nabi. "Bagaimana caranya, Bib, ingin bermimpi Nabi?" Belajar syama'il. Sejarah kepribadian Nabi Muhammad, mukanya seperti ini, alisnya nga' nèka, èlongnga nga' nèka, bibirnya nga' nèka. Nalèkana maos sholawat dibayang-bayangkan sampè' andi' rasa kerrong, insyaallah èrabuwi. Jadi begitu. Dhâddhi orèng maca sholawat nèka, Pak, Bu, bagus. Ghânjhârânna la ta' kèra èkorangè, sallallahu biha asyra wa kun. Dhâddhi pagghun èberri' bâlessan 10. Sèttong sholawat pagghun èberri' bâlessan 10. Jelas itu. Apolè 1000, jelas itu. Tapi kaangghuy ngaollè riwet amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi kodhu ditingkatkan, bukan hanya sholawat. Tapè anapa? Arassa bâdâ è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi, arassa abâ' kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dulu ada orang bernama, ulama besar, wali besar, asmana Abu Yazidil Bustami, nama mudana bernama Taifur. Taifur ka'dinto, Abu Yazid Al-Bustami muda, nama Taifur. Ka'dinto para rabu nalèkana bâlik pertama mèmpè kalowar mani, karena mon rèng lakè' kalowar mani jelas, karena nyemprot. Bahkan Al-Qur'an gitu, Bu. "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq." Nampes. Mon rèng binè'an, adâ' mon haid, iyâ. Mon rèng lakè' la karè èngghi. Rèng binè'na rèma. Nampes, tatemmo nampes, ngalto', Bu. Bos. Neng, neng la. Anè, paètegghu' sanèka ka ummina. "Mi, alhamdulillah, Mi, alhamdulillah, Mi." "Apa, Na'?" "Abdhina lakè', pon, Mi, lakè', Mi." "Arapa, Na'?" "Nèka kalowar mani, pon, nèka." Napa ca'na ummina? "Ta' lakè', Cong, mon ta' mèmpè Kanjeng Nabi." Sanèka lambâ'. "Dhu, kadhi ponapa, Mi, abdhina, Mi, terro amèmpè Kanjeng Nabi?" "Iyâ, pabânnya' maca sholawat, pakerrong ka Kanjeng Nabi." Di-budina mèmpè ongghu. Amèmpè ka'dinto pas mator ka ummina, "Mi, lakè', Mi, abdhina pon, Mi, lakè', Mi." "Arapa, Na'?" "Amèmpè Nabi abdhina." "Ta' lakè', Cong, mon ta' temmo langsung bân Nabi." "Ku, dhu, remma, Mi, terro tapangghi langsung." Bân nalèkana maos, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," bân seakan-akan bâdâ è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi, Na'. Dipupuk, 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 dilatih, dilatih, dilatih. Alonca' lastarè sholat sunnat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Entar ka ummina, "Lakè' abdhina, Mi." "Arapa, Na'?" "Abdhina ngèdhing langsung Nabi Muhammad ajâwâb salam abdhina." Allahu Akbar. Èsep. Terus kemudian, apa ada dalil pendukung kita bertemu Nabi iyanan yaqdhatan? Ada, hadisnya sahih. "Man ra'ani fil manam, fasayarani fil yaqdhah." Sapa orèng sè la marè amèmpè engko', tapangghi bân engko', fasayarani fil yaqdhah, maka orèng jârèya bhâkal nemmona engko' tatemmo bân engko' ta' osa mèmpè. Mangkana bâdâ ulama adhâbu, "Lau ghaba anni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam tarfata ainin ma a'dattu nafsi minal mu'minin." Andaikan Nabi Muhammad dalam sekejap mata saja tidak terlihat oleh mata saya dalam sehari, saya berarti bukan orang beriman. Bâdâ Habib nèng è Yaman, jâ pon adhâbu, "Tang pondhuk rè samalem bhâi ta' èrabui Nabi Muhammad, bhungkar bân kowe." Hubu. Bâri'-bâri' bâdâ Syekh Saleh. Syekh Saleh dari Baidha, Yaman, hadir ka pondhuk kaulâ nèng è compo' panèka. Pas bherri' anu, tausiah, daurah, pangajiân sobbhu è compo'. Waduh, Bu. Santri itu baru dinamakan santri kalau per 3 hari mimpi Nabi. Aku, kaulâ akartek, no. Ta' osa santrèna, kèyaèna ta' mèmpè, janggut. Todus, engko' todus kèya jenenge. Kèya neng-neng. Kaulâ sè sossa tako' wah bâktona ramah tamah, jhât lè ngètèk kaulâ, ramah tamah. Dhâ'âr pagi. Èdhâ'ârin bhidan kaulâ. Tako' wah matè, wah madhâbu, "Hal ra'aita nabiyyaka Muhammadan fil manam?" Tako' wah sanèka. Ajâwâb apa korèng? "Ma ra'aitu, ma ra'aitu, ma ra'aituhu, ya Syekh." Berarti wah kè bahwa matowa bân meddhek pesantren mon ta' towa mèmpè Nabi. Mon padâ iyâ, Pak, ta' lep-lengngen kok. Jhâ' rèng santrèn bhâi, sè koca' talib, jâ pon, sè koca' talib adalah orang yang bermimpi Nabi per 3 malam. Padâ remma rè, yu. Berarti padâ ta' èdhep rè, la. Antara sè morok bân sè ngèdingngaghi rè. Bhender, bhender, ghi? Mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu jarang sekali berbesmili, tèngal ka'dinto, aèng tèngal ka'dinto kalowar nalèkana baca sholawat. Ya itu. Buh, pakowa. Mon paham mèmpè sampèyan. Mon pas tapangghi langsung, pakati mon apa jhâ' rèng "Man ra'a wajhaka yas'ad." Sèra saos sè ngolatè wajah ajunan bhâkal dhâddhi orèng ontong. Ta' osa nabi, Ma'. Ta' osa nabi. "Inna lillahi ibada man nadhara ila ahadihim nadhratan sa'ida biha sa'ada fid darain." Allah nèka andi' kabulâ, Allah nèka andi' rèng-orèng, orèng-orèng wali. Sè bilâ sampèyan ngolatè ka sala sèttong salèrana rèng wali ka'dinto, sampèyan bhâkal dhâddhi orèng ontong dhunnya akhèrat. Nèka ghun ka walina, napa polè ka nabina? Torè nèka, è panggung bânnya', pon. Olatè tong-sèttong. Kemman sè wali. Tako' wah teppa' ka polisi rèya. Iyâ kan padâ ta' èpangghi. Tako' teppa' ka Pak Tinggi. Mènabi Ra Muhammad bân Musleh kan jhâ' la kèyaè kan wajar ghâllu. Ghâllu. Ya, sè anu, tako' lip-nyalip ta' ngebbel. Apa, waduh, sè lip-nyalip ta' ngebbel. Apa nèng Nashoihul Ibad ghuru kan bâdâ carèta ghuru. Bâdâ orèng ghun kong-jhurukongan ghuru. Wah, bâdâ orèng ahli ibadah, wah, ngoca', "Jhâ' ju'-toju' dâ' iyâ malolo, jhâ' maca dzikèran ta' lèlèbur, Pak." Anu, ca'-ngoca'è polana ju'-toju' malolo, yu. Nyè, akhèrra, Nyè, sè ca'-ngoca'è kènè, wah, mèmpè Nabbhi, Nyè. Nènga'aghi lebur nèka, Nyè. Leburan bân terrong, Nyè. Amèmpè Nabbhi. Akhèr carèta, Nyè. Dâpa' ka dâlem mèmpè, Nyè. Acabisa Kanjeng Nabbhi nè, wah, nèng sènèka. Nèng sènèng. Enjâ', enjâ', enjâ'. Abdhina ommat ajunan kerrong. Enjâ', enjâ', enjâ'. Ko' ghi' nyarè orèng, ko'. Pasèra sè sarè ajunan? Enjâ', marè entè' ghâllu, ko'. Pas bâdâ orèng, pas adhâbu Kanjeng Nabbhi, "Mon bâ'en mara, ko'." Pas teppa' ka sè kong-jhurukongan ghânèka, Nyè. Sè èsarè. Jhâgâ tèdung. Wah, èntarè. Kong-jhurukongan. Pas ngoca' sanèka kèyaèn kènè. Saporana, saporana kaulâ andi' sala. Bu, ponapa ajunan ma' cè' lagghuna? Anu, kaulâ andi' sala ka sampèyan. Bu, enten, bhunten, andi' sala ponapa? Jhâ' rèng ajunan orèng saè, saè, saè apa? Kaulâ salamma ka Kanjeng Nabbhi ta' ètarèma, ko'. Bâh, bilâ sè salaman bân Kanjeng Nabbhi? Adhu, malemma mèmpè kaulâ. Asalaman kaulâ ta' ètarèma, ko'. Bâh, ma' ta' ètarèma? Gara-gara sampèyan, ko'. Ghârâ-ghârâ sampèyan nèko. Bâh, napa ghârâ-ghârâ ghulâ? Dhu napa? Neng, neng, neng. Ghulâ mangkèn ghulâ tanya, napa sè èbâca sampèyan torè kabâlâi? Bapa' abdhina ta' andi' ca-bâcaan, dhu, jhâ' nyè'-ngènyè' nèko. Pas persis rèng binè' rowa bânta sala, ta' bânta sala. Kan bâdâ rèng binè' dâ' iyâ rowa. Sè ètanya'aghi ghuru raddhin napa bhunten, Mas, èko. Pangoca' sampèyan raddhin. Wo, mon rèng raddhin matana. Sala. Sala. Karna bâdâ rèng raddhin polè, "Kamma raddhin, Mas, ghulâ bân kassa'?" Èkabâlâ, "Raddhinan bâ'ân." "Wo, ngènyè'." Wah, sala polè. Sala polè. Apa tong bâkto pas atanya, "Ghuru raddhin napa bhunten, Mas?" Èko. Pas lakè' pangoca', "Apa can bâ'ân la?" Pangoca' sè binè', "Dhu, la ngambul." Sala polè. Aghellâ'. Sè biyasa aghellâ'. Pon, akhèr carèta. Ta' langkong ka'dinto, Kèyaè, abdhina andi' ca'-bâcaan ghun sèttong, Kèyaè, abdhina ta' andi' polè, ko. Nah, apa sè èbâca sampèyan? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim." Marè maca ka'dinto abdhina pas aghâbây dhibi', Kèyaè, kowa. Adâ' remma abdhina pas maca, "Sallallahu 'alaika ya Muhammad." Baca sanapa kalè ghânèka, Kèyaè, kowa. Bhunten sakalèyan, Kèyaè, kowa. Ini sakalèyan biar la sanèka, kowa. Yâ, korang parèksa, Kèyaè, jhâ' nyala'aghi ghulâ, ma' pas ghighir ka ghulâ sampèyan. Artinya apa? Baca satu kali tapi diniati tulus, kèng kerrong ka Kanjeng Nabi. Ghânèka dahsyat, Pak. Apa ma' pas sampè' laqad ja'akum? Ma' pas maca laqad ja'akum. Anapa èssèna laqad ja'akum? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum" sampai akhir ayat itu adalah èssèna sifat-sifat Nabi Muhammad. Wah, dibayang-bayangkan. Insya Allah sampèyan nga' nèka. Ngghi? Mandhâr sampèyan dhâr saya. Nèka kan carèta lambâ', Bu. Ghulâ andi' carèta sè biyasa noro' pangajhina ghulâ mangkèn sobung omor, nyamana Mat Bakri. Ghulâ sampè' mangkèn nèka Mat Bakri ghulâ ta' tarèma. Dhu jhâ' haddhâmma ghulâ, noro'an ghulâ. Pas nyalèp ta' ngebbel, kèng la matè kadâ'. Mat Bakri nè ngamallaghi shalawat nariyah, Pak. 120. Saarè samalem ghârâ-ghârâ ghulâ aghâbây grup shalawat nariyah 4444. Bân orèng nèng è grup ghânèka èberri' kawâjibhân 120. Ghânèka alako bâk, oh, kadhâng alako nokangèn. Kèng dhâri èstona bilâ ghi' ta' amalè 120, pas toron dhâri nokangèn. "Pak, ghulâ amit ghi, ghulâ setoran shalawat nariyah 120 ghi' ta' amalè." Tèghâl makè ghulâ pas èpotonga bâjârân ta' napa. Kèng ghulâ toko èdhukanè bân Kè Musleh kowa. 120, 120, 120. Pas ècapo' panyakèt, è bughi ghânèka jhân acora' kèng bâdâ napa? Bâdâ anu jhân, napa? Enga' tèkos koro ajhâlân jhân. Iyâ, sambi ka dokter dâ' panyakèt, ah. Adâ', dâ' panyakèt, ah. La nèka bâdâ Ustad Farid, tokang maca shalawat, munsyid, vokalisna. Dhâri Shalawat Al-Muhibbin nyamana. Dâteng konjhângan dhâri Jakarta, tèdung. Tèdung nè mah mèmpè. Amèmpè Mat Bakri nè ngalè. Ngalè napa? Ngalè kobhurân. Parèksanè bân Tad Farid. "Napa ghânèka, Ri? Sampèyan ma' ngalè ghânèka?" "Nèka kobhurânna ghulâ, Tad." "Bâh, ma' ngalè kobhurân jhâ' sampèyan ghi' odi'?" "Ghulâ marèn matè, yâ." Ghulâ marèn matè. La nèka bâdâ sowara cè' ranyèngnga, Pak. Asli nèka, sowara cè' ranyèng. "Ghâri dhuliyân, ghâri sampèyan la èdhântè' bân Kanjeng Nabi Muhammad." La nèka para ana' bhughun sanèka. Notifikasi HP-na Tad Farid nèka amonye, kronang, kronang, kronang. Bukka', innalillah, Mat Bakri tadâ' omor. Bâri'-bâri' dâteng polè ka anggota pangajiân è compo'. Mat Bakri cè' lempona. "Madâ bâ' kanto sampèyan ghâri, ko?" "Èngghi, kaulâ molèya ponè, ko." "Bâh, molè nompa' napa sampèyan?" "Ghâruwa, ko." "Wah, helikopter dhâri emmas, Kèyaè." "Ghulâ pegghellâ napa? Polana nèng 120. Ghulâ maca shalawat nè aèbuwân." Èsto, ghulâ pernah istiqomah aon-taon 10.000. Bân arè, bân arè. "Sallallahu ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." 10.000. Mat Bakri 120, pas dâlâ kadhâ' nèka. Dhinèng ghulâ ghi' ta' mèmpè sakalè. Bâjâ la ghellâ' pongko'. Kok nangès aè ghellâ'. Lha nèka ghulâ. Dhâddhi mangkana orèng nèka ta' nèng ding-nodingan orèng. Orèng nèka ta' nèng cap-ngecap orèng. Menjadi orang baik itu baik, berusaha baik itu baik, yang tidak baik merasa lebih baik. Orèng soleh itu baik, musleh itu lebih baik. Si, ghâllu ra, ghâllu ra. Ghâllu ra, ghâllu ra. Yang tidak baik itu menyucikan diri. Mangkana Allah kan adhâbu, "Fala tuzakku anfusakum." Bâ'na jhâ' nyocèyaghi abâ'na dhibi', lho. Jhâ' aromasa sok suci. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Allah sè tao ghun sapa sè tako' ka Allah. Ngètek orèng tako' ka Allah. At-taqwa hahuna, ya, nyolodur bellem matè. Bânnè kèng polana penampilan. Palèng jhubâ'na manossa ka'dinto ponapa? Anapa? "Kana tsaubahu khairan min amalihi." Kalambhina bhâghusân bân kalakowanna. Kalambhina ghâghâ, kèng kalakowanna. Kèng mon ghuru abdhina dhimèn, ghuruna Muhammad jhughân, mènabi liburan dhimèn, nèng è Pondhuk Nurul Jadid kan ollè calana'an tèngghina. Kor kapèngnga jhân essa'an kor bâdâ tasbihna kok Ki Wahid lambâ' adhâbu, "Boleh. Tapi asal sakunya ada tasbihnya," ya, sanèka. Nèka maksodda ghulâ cè' onènga. Mon la bâdâ tasbihna masa' ghi' arayu rèng binè', dhi. Dhu ta' todus ka tasbihna. Enga' ghulâ la asorbanan nga' nèka, nèka masa' paghi' ngeddhu adhâr, dhi. Hah? Masa' mon asongko'an potè, paghi' ambu apa sè maso' ka rung-bârung kan todus ka songko'. Dhâddhi identitas parlo ghi' nèng dâlem Al-Qur'an, "Wa qala innani minal muslimin." Ya, rèng Islam nèka. Pola mè' todus ka pangakowanna pola. Pon, malem demikian yang bisa saya sampaikan. La, la, ya. Harga pas. Ndak bisa ditawar, ndak bisa ditawar. Saya bukan barang murahan. Harga pas habis ini. Bânnè, bânnè, sabar. Ghulâ jhâ' sakèng dâ' onjhângan, Bu', haram ghi' terro tatemmo, Bu'. Ampon, saporana. Kèng polana bâdâ konjhângan, polana jhâ' buru polè. Apa iyâ biyasa, rèng, biyasa. Enjâ'. Mon ghun 5 mennit ta' ghuna ngangal, marè, Bu'. Pènter mon rèng binè'. Mon rèng binè' mon la kadhung nabâr bhârâng, pagghun sabâghi. Jhâ' pas maksa kadhâri, 5 mennit, 5 mennit. Pènter. Saka'dinto pamator, korang bân langkong anyo'on sapora. Bu' amal ongghu. Kamma dos, dos, dos. Nèka kaulâ nyombhângaghi, Pak. Tao jhâ' bâdâ bârâmpa neng kapèng. Enjâ', 5.000 apa? Enjâ' bânnya' rèng ara. Pon la anu dhibi' kènè'. Adâ' bulâ lèya. Pon. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu.